Autoridade lokál suku Fatuhada hamutuk ho ekipa Guarda Jestaun Munisípiu Dili, estrutura Eskola 10 de Dezembru no PNTL, halo limpeza no sobu fahi luhan ne'ebé komunidade halo iha arredór eskola nian. Arredór sira Eskola 10 de Dezembru Comoro nakonu ho lixu ne'ebé mak prodús husi komunidade ne'ebé okupa merkadu Comoro nian, no mós komunidade ne'ebé mak okupa arredór iha eskola nian. Aleinde lixu ne'ebé butu, komunidade ne'ebé okupa arredór eskola nian hakiak mós fahi hodi konstrui fahi luhan iha arredór eskola nian, nune'e hamosu fatin ne'ebé la ijiéniku no dois hodi prejudika prosesu aprendizajen loroloron iha eskola ne'e. Ho situasaun ne'e, autoridade lokál husi suku Fatuhada, ekipa Guarda Jestaun Munisípiu Dili, estrutura Eskola 10 de Dezembru no Polísia Nasionál Timor-Leste, Eskuadra Dom Aleixo, tun ba terrenu hodi sobu fahi luhan, no mós fó xamada ba komunidade atu halo limpeza urjentemente. Fo'er barak liu ne'e hanesan ne'e. Ita fó oportunidade nafatin, aban ita 12 horas ne'e, aban dala tuku 8 ita hahú to'o 12 horas. 12 horas mak nafatin, sesta oin ita mai nafatin. Sesta-feira ne'e ne'e, ha'u mai ho naran saida, ho SEATOU, Sekretáriu Estadu Organizasaun Urbana, mai hotu, apoiu ha'u, ita hodi forma sira be merkadu laran ne'e. Merkadu ne'e ne'e, jestaun merkadu mós mai hotu, para fatin ne'ebá ne'e sira bele fa'an sasán, maibé tenke ser ijiene. Labele sira hela tiha moru-hun ne'e, depois liga fali bee fo'er mai fali eskola laran. Sintina mai halo fali eskola laran, ne'e ladún di'ak. Tanba ne'e mak ohin, faze ida ohin ita baku raan fahi luhan. Fahi luhan aban sesta-feira hotu-hotu ne'e inan-aman husi alunu sira, profesór sira, komunidade ne'ebé mak hela arredór ne'e, tun hotu ita halo limpeza. Xefe Guarda Jestaun Munisípiu Dili sei servisu hamutuk ho autoridade lokál sira hodi bele organiza komunidade ne'ebé hela iha arredór eskola no estudante hodi halo limpeza jerál iha fatin ne'e. Ita avizu fahi luhan ba tipu-tipu sira ne'ebé inan-aman sira fa'an iha arredór eskola ne'e. I fahi luhan ne'ebé mak arredór eskola 10 de Dezembru ne'e. Kotuk oin sore-sore liman karuk liman. Ne'ebé ita bazeia ba dekretu-lei. Diretór Eskola 10 de Dezembru prontu atu kolabora ho autoridade lokál sira hodi halo limpeza jerál iha fatin ne'e. Ami agradese de'it kuandu autoridade sira hala'o duni ida-ne'e ba oin. Ami sente kontente tanba atu ami ne'ebé mak dirije hela iha, ou aban-bainrua ne'ebé mak troka ami, sira bele jere eskola ida-ne'e didi'ak. Daudaun ne'e komunidade uma-kain 10 mak hela iha arredór Eskola 10 de Dezembru, husi númeru ne'e balun hela iha tinan 2003, balun hela iha tinan 2008. Abraão Amaral, GMN.